17 mai 1786. Tout le jour dans mon sein j'ai roulé ma pensée, et de mon dévouement l'agonie est passée. 18 mai 1786. Voilà ce que j'ai dit à ma mère aujourd'hui, sans que tu me presses et qu'il m'appelle à lui. Tendre piété, la foi vive et profonde, cette divine soif des biens de meilleur monde, dont vous me nourrissiez, enfant, sur vos genoux, porte aujourd'hui son fruit, peut-être amer pour vous, amer à ma jeunesse aussi, mais doux à l'âme. L'ombre des saints parvis m'attire et me réclame. Je veux consacrer, jeune, à Dieu mes jours mortels, comme un vase encore pur qu'on réserve aux autels. Rien de ce qui s'agite ici-bas ne me tente. Je ne veux pas dresser à tout ce vent ma tente. Je ne veux pas salir mes pieds dans ces chemins où s'embourbe en marchant ce troupeau des humains. J'aime mieux, m'écartant des routes de la terre, suivre dès le matin mon sentier solitaire. J'aime mieux m'abriter sous le mur du Saint-Lieu et dès le premier pas me reposer en Dieu. Je ne me sens pas fait d'ailleurs pour la mêlée, où bruit cette foule attend de soins mêlés. Je porterai une arme inégale au combat, trop de pitié dans l'âme, un cœur qu'un souffle abat. Trop sensible ou trop fier, je mourrai dans la lutte, ou vainqueur du triomphe ou vaincu de la chute. Cette loterie où la vie est l'enjeu, mon cœur passionné mettrait trop ou trop peu. Et puis la vie est lourde et dur est le voyage. Il vaut mieux la porter seule et sans ce bagage de chaînes, de fardeaux, de soins, d'ambition. Amour, lien brisé, enfant, affliction, quel que soit vers le ciel le chemin que l'on suive, on arrive plus vite où Dieu veut qu'on arrive. Dans le lit de poussière, on se couche moins tard. On a moins de soucis et de pleurs au départ. Ah, ne résistez pas, ma mère, à ma prière. Si vous réfléchissiez, un jour, vous serez fiers de ce mot qui vous semble un douloureux adieu. À quoi renonce-t-on quand on se jette à Dieu? Que voulez-vous de mieux pour l'enfant qui vous prie, que la paix sur la terre et le ciel pour patrie? Humble est le nom de prêtre. Oh, n'en rougissez pas, ma mère, il n'en est point de plus noble ici-bas. Dieu, qui de ses desseins connaît seul le mystère, a partagé la tâche aux enfants de la terre. Aux uns le sol à fendre et des champs pour semer, aux autres des enfants, des femmes pour aimer. À ceux-là le plaisir d'un monument confonde, à ceux-ci le grand bruit de leurs pas dans le monde. Mais il a dit au cœur de soupirer de foi. Ne prenez rien ici, vous aurez tout en moi. Prêtre à l'urne sainte aux dômes suspendus, où l'eau trouble du puits n'est jamais répandue, que ne rougit jamais le nectar des humains, qu'il ne se passe pas pleine de main en main. Mais où l'herbe odorante, où l'encens de l'aurore, au feu du sacrifice en tout temps s'évapore. Il est dans son silence au reste des mortels, ce qu'est aux instruments l'orgue des saints autels. On n'entend pas sa voix profonde et solitaire, se mêler hors du temple au vin brut de la terre. Les vierges à ses sons n'enchaînent point leurs pas, le profane écho ne les répète pas. Mais il élève à Dieu, dans l'ombre de l'église, sa grande voix qui s'enfle et court comme une brise, et porte, en saints élans, à la divinité, l'hymne de la nature et de l'humanité. Mais vous dites peut-être, il vit seul, et son âme, que n'échauffe jamais le rayon de la femme, dans cet isolement sèche, et se rétrécit. Il n'a plus de famille, et son cœur se durcit. Dites plutôt qu'à l'homme il étend sa famille. Les pauvres sont pour lui mère, enfant, femme et fille. Le Christ met dans son cœur son immense amitié. Tout ce qui souffre et pleure est à lui par pitié. Non, non, dans ma pensée heureuse et recueillie, ne craignez pas surtout que mon amour s'oublie. Ah, le Dieu qui me veut n'est pas un Dieu jaloux. Ce vœu me donne à lui sans m'arracher à vous. Plus de sa charité l'océan nous inonde, plus nous sommes à lui, plus nous sommes au monde. À ses pieds de voir, à ses liens permis,
aux doux attachements de parents et d'amis. Devant ce Dieu d'amour dont je serai l'apôtre, aucun nom à l'autel n'effacera le vôtre. Et chacun des soupirs du céleste entretien, il portera ce nom au ciel avec le mien. Ne fermez pas ainsi vos lèvres interdites. Ne me regardez pas si tristement, mais dites que le désir de Dieu s'accomplisse sur toi. Dites comme Sarah, mère, et bénissez-moi.